السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Jamaah salat maghrib rahimakumullah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah. Salam salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, sahabat, kerabat yang ikut serta ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, sekian lawas ya, kada betamu. Alhamdulillah, berkat doa bapak-bapak juga kami bisa menyelesaikan pendidikan, ya, baru selesai 2 tahun 9 bulan. Alhamdulillah dapat menyelesaikan program S3 di UIN Syarif Hidayatullah Jakarta. Dan alhamdulillah di sana ada peninggalan, yakni membuat, membentuk, membikin, mendirikan rumah tahfiz di Jakarta, khususnya di Tangerang Selatan, namanya Rumah Tahfiz Al-Kautsar. Al-Kautsar Mutmainnah namanya. Ya, mudah-mudahan itu, dan masih jalan walaupun saya sudah pulang, alhamdulillah masih jalan di sana, ya. Baik, kita akan berbicara tentang Kitabul Jami' Babul Adab, ya. Beberapa tahun lalu ini sudah kami bacakan, kita ulang kembali. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه. Abu Hurairah radhiyallahu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perhatikan, lihatlah, kalau bahasa Banjar itu apa ngarannya? Janaki. Nah, unzur itu melihat mata tapi sampai ke hati. Beda dengan ra'a, ya. Kalau ra'a itu melihat mata aja. Mata ke otak itu ra'a. Kalau unzur itu mata ke hati. Nah, beda. من رأى منكم منكرا, kan melihat jua tuh. Kalau kamu melihat mungkaran, nah, lalu otak kita bekerja, rubah. Nah, kalau ini mendalam. Jadi Nabi katakan, perhatikan, janaki, lihatlah orang yang ada di bawah kalian. Nah, di dalam syarah ini kitab Subul Salam, yang kita perhatikan itu yang di bawah kita itu adalah urusan dunia. Jadi apa saja terkait dunia, lihat yang di bawah. Tapi kalau urusan akhirat, jangan lihat di bawah, tambah kulir. Nah, lihat di atas. Nah, jadi ini orang belajar hadis tanpa belajar syarah, itu nanti dia akan menafsirkan, menjelaskan hadis berdasarkan otak dan pikirannya. Makanya kalau orang ingin menjelaskan Bukhari, mesti dia baca dulu Fathul Bari. Kalau ingin menjelaskan Muslim, mesti belajar dahulu, pelajari juga, misalnya adalah kitab Syarah Muslim yang ditulis oleh Imam An-Nawawi. Kalau ingin menjelaskan kitab Riyadhus Shalihin, berarti dia harus belajar dulu misalnya kitab Dalil Falihin, sehingga ada referensi kita menjelaskan, bukan seenak-enak kita. Sehingga kalau orang belain lawan kita lalu jadi kafir, masuk neraka. Seolah-olah kan kita nih panitia surga. Padahal kita ini belum tentu masuk surga juga, itu loh. Jangan-jangan terdahulu orang. Nah, ini masalahnya nih. Nah, ini. Baik. Jadi, ولا تنظروا إلى من هو أسفل منكم. Jadi sini, unzuru ila man huwa asfala minkum. Jadi lihati orang yang di bawah dan wala tanzuru man huwa fauqakum. Jangan melihat yang di atas. Nah, kenapa? Fahuwa ajdaru alla tazdaru nikmatallahi alaikum. Karena yang demikian itu, maka yang demikian itu akan menyebabkan kalian meremehkan nikmat Allah yang diberikan kepada kalian. Nah, lalu seolah-olah tuh yang nyaman tuh orang haja, saurang kada suah nyaman. Ya. Pang rasa. Ada orang madahkan kita jua nyaman tarus. Nah, ada kita nih orang haja nyaman, nyaman nih aja, bisi motor aja. Motor hanyar aja. Padahal dalam motor tuh pening nih, bulan ini kawa kah bayari lagi. Nyamannya jar. Babini anum jar. Kada tahu di rumah rancak dimamai bininya sidin. Nah. Ini fakta nih, fakta. Nah, ini kaya itu. Kalau ulun ini kisahnya banyak ya kan. Kisahnya kaina aja. Jadi tadi lihat yang di bawah kita. Alhamdulillah kita nih masih sehat. Alhamdulillah. Sebab ada orang itu di dalam kitab namanya Tanbihul Ghafilin yang ditulis oleh Syekh Abu Lais As-Samarqandi. Ada orang berjumpa dengan Nabi Musa alaihissalam. Nah, orang tadi sugih. Nah, wahai Musa, ulun ni kayapa lah jar, sibuk banar. Ujar Nabi Musa, kenapa? Kebanyakan bisi harta. Nah, jadi asa kada ada waktu lagi maurusi nang lain. Maurusi. Nah, jadi ujar Nabi Musa, bersyukurlah kepada Allah. Sehingga orang tadi bersyukur, bersyukur, bersyukur. Datang pulang, ulun kira berkurang, makin bertambah Musa ai. Kalau kita bahasa Banjar nih lah. Ujar Nabi Musa, kalau bahasa kasarnya kita nih, hartanya bertambah tapi sibuknya berkurang. Nah. Ada kita nih terbalik, harta yang kurang, sibuknya bertambah. Lalu kada mayu waktu lagi handak becari aja. Nah, jaka kawa tuh matahari ditungkati supaya jangan kadap-kadap, handak becari aja. Maka jaka ada duit tuh jaka pang saurang nangkapi. Dapat duit julung ka bini, dapat duit julung ka bini, julung ka bini, julung ka bini. Maka di tangan bini ini duit alhan pada ATM rusak. Masuknya iya, keluarnya kada lagi. Nah, maka bini sama jua, ada duit masuk ke bank pulang, nang masuk ke bank, ada duit masuk ke bank, masuk ke bank, masuk ke bank. Nang katuju tuh catatannya wara. Nah, ulun maaf nih kada bisa, walaupun sudah parak 3 tahun di Jakarta masih bahasa Banjar. Catatan awaknya ada, mohon maaf nih. Orang nih takutan catatan duit nih berkurang. Mohon maaf kalau ada di sini. Ini timbak di tempat aja nih, tiwas nih mau apa bulan nih. Da wani malanjakan. Bila malanjakan dia berkurang tulisannya. Memangnya duit tuh akan ditulis saja. Duit tuh dilanjakan. Ada orang, bah jar, mun dilanjakan kurang pada 20 juta nih lah jar. Biar ha kurang, tapi saurang mamakan. Daripada di bank mati saurang badahulu. Nah, baru manyaratus lagi handak kawin dah inya. Tuh bibinian. Kalau lakian terbalik. Balum mati lagi bini handak babini dah. Lakian. Kada ada dahulu bininya lah. Kada ada, alhamdulillah. Nang kedua, datang lagi ada seseorang miskin, miskin. Wahai Musa, ulun ni miskin. Nah, kada bisi apa-apa. Di awak ni pang udah. Nah, itu bahasanya. Jadi kaya apa kira-kira nih? Nah, ujar Nabi Musa, bersyukurlah kepada Allah. Takajut inya. Ah, kalau yang samalam ajarnya bersyukur. Harta banyak, nah, duit banyak. Ulun ni ngini aja, Musa ai. Nah, belum lagi Musa menjelaskan, itu orang tadi datang angin ribut. Akhirnya orang tergulung-gulung sehingga baju ning di awaknya kan umpat rabit jua. Itu tahulah hakikatnya nih. Ini sama nih maknanya nih. Ada orang nih kada paduitan, susah, tapi sehat. Nah, inya tadi bujur pang kada baharta, cuma kada panggaringan. Nang banyak harta nih sadikit-dikit rumah sakit, sadikit dokter, rumah sakit, dokter, rumah sakit, dokter. Pamantangnya banyak banar, man 20, 30 pamantang kada boleh dimakannya, nah, nang ini kada boleh. Duitnya ada. Ini kada boleh, ini kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh. Daftar kada bolehnya aja sampai kada hafal lagi. Ya tamakan jua akhirnya. Banyak duit dan ada orangnya. Nah, ada orangnya di sini kada ada, Bang. Nah, ada orangnya. Soalnya ulun ini kan ustadzan nang banyak bakawan, banyak bapandir di luar. Ulun ini pamandir orangnya. Jadi tahu kisah-kisah orang nih. Kalau ustadz lain kan menjaga muruah, kalau ulun ini barang aja di mana kata pandir aja. Nah. Orang mun kada ke rumah sakit, kada wagas garing. Ada seorang nih kada panduitan. Imbah makan Mixagrip sabigi, wagas nyamannya hitungan 1000 aja, orang hitungan setengah juta hanyar wagas. Ada kita nih kada panduitan, nukar Mixagrip. Saanu kah jar? Siapa ngarannya tuh? Sakaping kada sabigi aja jar. Wagas. Itu tuh, jadi itu. Sabigi wagas. Kada kawa nukar ya kalau awak ringkutan banar. Nah, orang karefleksi, seorang berubah aja, nak jajakakan pang belakang abah aja. Nah, wagas aja jua. Ada baduduitan, minta jajakakan aja. Nah, itu baik. Lalu maksud Nabi Musa itu seluruh potensi kita dalam hidup kita ini ada kebaikan Allah yang tidak pernah kita perhitungkan. Itu maksudnya. Nah, jadi pegawai kah, kada jadi pegawai kah, sugih kada sugih, ada rahasia Allah yang berikan kepada yang patut kita syukuri dan kita lihat orang di bawah kita. Nah. Kada panduitan, apa aja boleh masuk. Nah, duriannya kah? Duriannya aja kada. Dagingnya kah? Kambingnya kah? Nya kambingnya aja kada ada. Ada orang baduit, duitnya ada, tapi kada boleh. Kan sama aja badraw kosong-kosong. Nah, itu. Jadi bersyukur. Dan itu ternyata Allah singgung jua Nabi Musa. Nah, Nabi Musa ini ada di dalam kitab Fadailu Zikir namanya, tentang kalimat thayyibah. Nabi Musa bapandir lawan Allah Ta'ala, "Wahai Allah, ulun minta pang sesuatu yang wah," gitu nah. Kalau bahasa Indonesia, yang istimewa, nang lain pada nang lain. Nah, Nabi Musa rupanya kada puas jua dengan gelar Kalamullah. Nabi Musa Kalamullah, orang yang bisa berkata-kata, bercakap langsung dengan Allah, walaupun lewat terjali, tidak berjumpa dengan Allah langsung. Jadi kehebatan Nabi Musa itu hanya lewat tajalli Allah, kada batamuan kaya Rasulullah langsung berhadapan. Ujar Allah, "Wahai Musa, yang istimewa itu adalah la ilaha illallah." Jadi Nabi Musa takajut ya. Jadi Nabi Musa, "Ngintu semua nabi pamulaan sampai aku itu aja bertahan." Nah, jar Allah Ta'ala, ini kan bahasa ulun, nah-nahnya itu kan ada tambahannya, gerinilnya. "Wahai Musa, seandainya tujuh patala langit, tujuh patala bumi." Nah, itu bahasa orang kampung kami di Hulu Sungai. Nah, kalau bahasa Banjarnya, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Itu bahasa orang di kampung Banjar. Kalau bahasa orang sekolah adalah seluruh tatanan tata surya, galaksi dan planet. Wah, itu orang sekolah tuh. Sebelah timbangan, sebelahnya la ilaha illallah, niscaya barat la ilaha illallah. Jadi Nabi Musa tuh kalau masalah agama handak ai lebih pada orang jua. Nah, itu maksudnya yang ini tadi, kalau masalah kita ketaatan kepada Allah, amaliyah, jangan lihat di bawah, kena kulir, lihat yang di atas. Tapi kalau dunia, lihat di bawah aja. Nah. Kenapa? Karena kalau kita melihat yang di atas tarus, nah, itu menyebabkan kamu akan meremehkan nikmat Allah yang Allah berikan kepada kamu. Kaya ini pang hidup, jar banyak nang kaya ini pang hidup, jar. Sakali saruan pambanyaknya makan. Tiap kali saruan numpang piring, ya Allah. Urang sapiringnya tiga piring, sapiring tangkup dua piring dah, imbah tu buati nasi, imbah tu nang piring sebelah wadah iwak, jadi nang di dalam dua, di atas sabuting. Nah, itu lalakian. Kalau bibinian, tas tu babukaan, ada plastik di dalam. Sambil antrian saudaranya numpah ke dalam tas. Haram tu hukumnya. Lihat ya, makanya di Banjar ini kada masuk pang Handil Bakti ini lah. Bila inya basaruan 1000, siapakan aja 3000, kada mayu tu. Soalnya yang buat ke tas ada jua. Tahan ja hagan makan malam jar. Mihanu nang manumpang manutup ti lain urang miskin, nang urang susah-susah sama kan aja, nang baduit, nang tas rarang ha pulang, han, manyupani banar. Berikutnya, nah, kalau dijelaskan panjang nih, kalau contohnya banyak nih, sampai isya kan ada contohnya ulun. Nah, ini tanya jawabnya aja lagi. Wa 'an Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu qala, sa'altu Rasulullah 'anil birri wat taqwa, al birru wal ism, faqala, al birru husnul khuluq wa ismu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alaihin nas, akhrajahu Muslim. Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, dia berkata, saya bertanya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang albir dan ism, tentang kebaikan dan dosa. Jadi, ya Rasulullah ni, nang baik tu kayapa, nang kada baik tu kayapa, yang bapahala ni kayapa, ya kan, kebajikan ni kayapa, nang dosa ni kayapa. Gawiannya, gawiannya ni. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Albir husnul khuluq." Kebajikan, kebaikan. Kalau albir itu kan ketakwaan ya juga, kejujuran ya juga. Albir ini banyak artinya. Al-fuad dalam bahasa Arab, albir itu juga bisa al-fuad. Yang menyentuh hati itu adalah husnul khuluq, akhlak yang baik. Dan akhlak itu ada kepada khalik, ada kepada makhluk. Jadi satu kalimat, khalaqa, makhluk, khalik. Ya kan, bila ke atas, perilaku kita yang baik kepada khalik. Kalau ke bawah, dengan makhluk. Lalu wal ism, sedangkan itu dosa, jar Nabi, apa yang mengganjal hati kalian, di dewa kalian, kalau kita yang menggawi itu asa kada nyaman hati, ya kan? Wa karihta an yattali'a alaihin nas, dan kalau digawi juga, kita ni benci, kada katuju ketahuan orang, takutan-takutan. Itu tuh. Jadi ini hadis ini ya berkaitan dengan hati kita. Orang awam, kita ni kan kada banyak hafal hadis, kada banyak buku kitab yang kita baca, tapi ada pada dengar aja. Tapi kayapa manangguhi nih, gawian ni baik kah kada kah? Maka dua cirinya. Bila asa kada nyaman digawi, mundur. Ragu-ragu, lebih baik kembali ke itu lah. Di 22 tuh. 25 lah ya. Nang kedua, kalau kita gawi ini kelihatan orang asa kada nyaman. Karaha itu kan makruh. Makruh bahasanya dibenci, kada katuju. Kayapa contohnya, Ustaz? Gampang caranya, buka HP, buka YouTube, bila balilihat nah. Nah, itu berarti nang kita buka kada bagus tuh. Itu aja. Kalau ada melihat orang. Amun inya bagus saja dilihat orang kada apa-apa. Coba kalau inya kada bagus dilihat nah. Musiah katahuan anak, musiah katahuan bini, musiah katahuan orang. Nah, itu tuh musiah-musiah itu tanda isyarat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa yang kita gawi itu al-ism, kurang bagus. Jadi kita ni bisi anten jua seberataan ni. Anten untuk mengetahui baik buruknya tanpa liwat nas. Nah, tanpa liwat nakli, nukilan, yaitu liwat akli. Nah, akhlak yang baik inilah yang menyebabkan orang banyak masuk surga. Nah, di dalam kitab Jami' Sahih, Imam At-Tirmidzi meriwayatkan adalah "Aktsaru ma yudkhilul jannah taqwallah wa husnul khuluq." Jadi jar Nabi, amalan yang paling banyak menyebabkan orang itu masuk surga adalah takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Ada orang mengambil salah satu, ada jua mengambil keduanya. Ada orang takwa banar, rajin beribadah. Nah, tapi akhlaknya kurang. Kada bisa barawaan lawan orang. Nah, aur inya handak baamal aja. Nah, maka terdengar kawa melihat orang pina kakaruan di musala, lo handak hamuk ah. Anak siapa nang tadi? Taganggu seorang beribadah. Nah, ada. Cuma kalau pian sangit lawan kakanakan bagaya, jangan diusir. Suruh kaluar aja. Handak bagaya kah? Kaluar lah. Ini bila lapah masuk ke dalam pulang. Nah, jangan sampai bagaya terus. Jangan lagi ka musala. Sampai matinya kada ka musala, seorang mauleh. Nah, jadi kalau inya bagaya, boleh aja nanti. Jangan lagi, boleh aja. Tapi yang bagus lagi, kau handak bagaya kah? Handak bagaya di luar leh. Nah, di situ kau handak babuntal boleh di muka. Nah, karena ini ampih lapah-lapah masuk ka pulang sini lah. Lah. Nah, itu bahasanya. Soalnya bahari seorang kaya itu jua. Ada merasa sudah tuha nih. Bangat lagi. Nah, kada ada pang di sini. Udah kami. Akhlak yang baik. Akhlak lawan bini, lawan orang. Jadi takwa tuh bisa. Atau ada jua orang ini akhlaknya bagus banar. Parawaan, baik, penyedekah, tapi kada suah lalu turun ke musala. Ada jua tuh manusia, kan manusia. Manusia nih kada ada yang saklek baik semua, kada ada. Nah, mun apa aja di kampung tuh gotong royong, inya apa iyanya, pangantinan kah apa kah, tapi kada suah turun-turun muhanya di masigit sebelah atau di musala kita. Nah, cuma kalau bapandir makripat tarus pang orang nih. Langit tarus. Nah, kita nih ya sembahyang kada sembahyang Allah Ta'ala jua aja. Nah, siapa yang menyembah, siapa yang disembah. Nah, mun aku puasa kalaparan Allah Ta'ala dalam awakku aja. Nah, kada puasa sidin. Takutan Allah kalaparan. Rupanya Allah makan dalam awak. Nah, ada. Nah, yang terbaik itu adalah perilakunya itu menggabungkan keduanya. Jadi akhlak yang baik, Bapak boleh survei di lapangan. Orang tuh kalau bagus kelakuannya, ya ibadahnya nih pas-pasan aja, nang wajib-wajibnya aja. Imbah salam palacong bukah. Nah, yang papardu-pardunya aja. Tapi lihat ya, kalau akhlaknya bagus, matinya bagus. Nah, apalagi rajin ibadah, jangan dibulikakan. Maka itu harus beribadah, akhlaknya baik-baik, ya salah pulang. Nah, lihat meninggalnya lamah, lembut, pina nang gagaring sedikit meninggal. Nah, ini kada hongak, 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 ya lo. Nang meninggal orangnya seorang belum lagi, asa handak mati dijar. Bagus kita panjang umur. Nang gawat lagi tapahurup. Mapan di rumah sakit ni tahu. Nang garing, nang hongak-hongak baimpus baoksigen nang laki. Sakali japai dokter nang malukupi, nang manunggui mati badahulu. Ah, jar saikung. Tapahurup kah malaikat mencabut? Kada tapahurup, bujur ai. Umurnya sampai. Nah. Jadi kematian itu tidak dikaitkan dengan sakit lawan sehat. Apalagi jalan hanyar di muka nih. Sehat banar tulak sampai ka gup ranjah urang. Nang maranjah mati, nang diranjah mati jua. Nah. Kadada kalau di sini lah. Di jalan situ aja. Nah, ini jalan hanyar aja pina kira-kira panjang umur. Apalagi kayak ulun waktu di sana kan. Nah, di muka komplek kami ini sama jua di sini jua. Muka komplek tuh langsung jalan raya Jakarta Bogor. Banyak nang taranjah urang di muka tuh. Wayah ini dibuka urang pintu tol di muka. Urang baranjah kadada lagi, cuma mancitnya kada maingat. Nah, jadi handak bajalanan di wadah ulun nih, nang wayah ini nih kan April tahun tadi dibuka tol persis di muka komplek ulun tuh. Jadi mau pikir-pikir bila handak bajalanan bamobil nih harus jalan tikus. Wah, jawabannya batatangah pal antara hanya masuk ka gang saurang. Mun handak bahira saut tapacurit hanya sampai ka rumah. Salah jua. Nah, jadi manusia ni kada nang salah aja. Baik. 20 menit lagi. Nah, silahkan tanya jawab. Ini kalau membaca ini banyak aja nih kitabnya nih. Ada yang ditanyakan? Nah, silahkan. Tentang umum aja, silakan. Ulun minum dulu. Silakan kalau ada ditanyakan. Jadi ada, silakan, Pak. Ada apa-apanya bapandiran ya, betakun bapandiran. Jangan takutan, kada dinilai. Ya, silakan, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dijelaskan tadi, kita lihat fenomena di dunia ini kan kejahatan itu makin banyak, Ustaz. Nah, mungkin orang itu tahu aja, tapi tetap aja digawi. Padahal kan kalau kita sholat dan ya, itu bisa mencegah perbuatan keji kan, Ustaz. Tapi habis itu tetap jua digawi, jadi kira-kira STMJ gitu ya. ST, salat terus, maksiat jalan gitu. Jadi kalau jawabannya itu ada dalam kitab Tuhfatur Raghibin yang ditulis Syekh Syarni, mengutip dari hadis Nabi yang berada di dalam kitab namanya Sunanul Kubra, yaitu Imam Baihaqi. Ujar Nabi, "Inni akhaf, akhaf lah." Taqwa dalam situ namanya itba'ul hawa wa tulul amal. Jadi jar Nabi, ada dua hal nang paling aku takutani di antara aku tangi ala ummati, atas umatku. Jadi Nabi tu khawatir lawan kita ini, akhaf tu khawatir. Tapi ada dua nang paling kukhawatirkan. Nah, yang pertama adalah itba'ul hawa, yang kedua wa tulul amal. Nah, ini pintu maksiatnya di sini, Pak. Mengikuti hawa nafsu dan panjang angan-angan. Kenapa? Maka Nabi menjelaskan, "Fa amma itba'ul hawa fa yasuddu anil haq." Orang yang mengikuti hawa nafsu, maka dia akan tertutup dari kebenaran. Tahu ini salah, tapi nafsu tetap. Contoh gampang. Ini bini saurang, ini bini urang. Nah, kalau nafsunya muncul, Pak, melihat bini saurang sangit ja terus. Aduh, melihat bini urang katuju. Contoh. Nang kedua, misalnya, ini duit kita, ini duit umat. Ya kan? Tahulah duit gaji kita dari begawe, tahu dah. Nah, misalnya udah gaji golongan 4 nih, gajinya rata-rata 10 juta lah, lawan tunjangannya lebih-lebih dikit. Kenapa membawa duit 2,3 miliar? Misalnya nih, tahulah duit orang, tahu. Jadi penyebab maksiat di antaranya itu berdasarkan dari sini adalah itba'u hawa, mengikuti hawa nafsu. Dan hawa nafsu ini tidak akan lepas dari hidup kita sampai kita meninggal dunia. Kalau bahasa Banjarnya, Pak, kalau bahasa Banjar, kalau masih kawa lagi mengangkat banyu sacupak, sacupak tahu lah. Sacupak tuh gayung terbuat dari kelapa, kerung kelapa tuh sacupak bahasa Banjar. Itu nafsunya masih ganal lagi. Masih kawa handak babini lagi. Nah, ini ulun bahasa-bahasa sehari-hari aja. Ustadz lain biar aja ilmiah, ulun nih kaya ini aja. Cuma kena, ya mengena. Jadi orang bahawa nafsu tuh kayak itu, Pak. Jadi hawa nafsu itu sifat kuat tapi bodoh nafsunya. Misalnya melihat asam orang, tahu lah itu, tahu kan ada ilmunya tuh. Ini asam orang, di halaman orang, dibungkus orang, saurang umpat menanam, ya kalau lah. Lalu kenapa mamutik tengah malam? Nah, artinya ilmunya ada, tahu hak hukum halal haram, ya kan? Dia melakukan itu karena hawa nafsu. Nah, ini nafsu nih. Ya. Akan tertutup. Nah, misalnya tanah orang, ini tanah orang, lawas kada digawi. Kenapa saurang maulah sertifikatnya? Nah, Banjarbaru banyak lah. Jadi nang maulah nukar tanah di Banjarbaru siap-siap pusut dada. Nah, talapis jua tanah kau ni nah. Ulun banyak tawari, kan UIN handak pindah Banjarbaru, banyak ditawari tanah. Ustaz, nukar tanah kah? Dek, jar ulun. Kenapa, jar? Ulun aja belum tentu hidup sampai lulus kuliah S3. Nukar tanah, nyaman laki anum. Ini mun ulun datang hanyar bapikir. Nah, tabung dulu duitnya, mun kawa tatabung, ya kan? Sakali yang badahulu nukar tanah, nah, talapis-lapis sertifikat. Nah, ya kan tahu rasa. Yang kedua, yang menyebabkan wa tulul amal, menyebabkan maksiat, tulul amal. Wa amma tulul amal fa yunsil akhirah. Jar Nabi, yang kedua yang menyebabkan ketakutan adalah panjang angan-angan. Kenapa panjang angan-angan itu? Jar Nabi, akan melupakan dia akhirat. Asa lawas lagi hidup. Nah, padahal malaikat maut hari-hari ada di atas kepala kita. Ulun suah diminta orang, keluarga, keluarga orang itu, "Ustaz, tolong pang datangi keluarga ulun." Kenapa gerang? Padahi pang sidin. Kenapa? Sudah pensiun, sudah garing, kada kawa bajalan, kada melihat lawan urang lagi, cuma kada mau sembahyang, kada mau apa-apa. Ujar ulun, ulun ni kada wani sak mandatangi itu. Mantan pejabat. Nah. Jadi urangnya tu pakai kursi roda. Siapa yang datang kada pinandu, berarti gula darah ketinggian, kada tahu pang ulun lah. Artinya baangkat diangkat, ya kan. Muntung tapi ha, masih bersih lagi. Mulai datang sampai bulik kada kawa pandir ulun, sidin jua pandir terus. Kaya apa madahi? Yang dibicarakan sidin ini Indonesia 15-20 tahun ke depan. Ulun sidin ni bulan kaina mun hidup lagi, parasa ulun ja pang dalam hati. Hah? Itu tadi, panjang angan-angan. Jadi munnya bagus jua Indonesia, kada melihat jua sidin lagi. Tuha, iya kan, tuha. Jadi kita nih membangun kota, misalnya Banjarmasin ini nih. Jadi kalau 10 depan kebetulan jalan Pitran, jalan ini, jalan ini, jalan ini, jalan ini. Udah ulun pian tajalani jua kah pacangannya? Bagaimana Indonesia 20 tahun ke depan? Nah, jaka sidin bapikir, kayapa mun aku nih, kayapa mati, apa amal yang dibawa, nyaman jua marasuk-rasuk pandir. Akhirnya ulun bacangangan ai lawan nang ulun nih. Apa jar ulun? Ulun pamit ai, mudahan ai doakan ulun, mudahan ulun ni husnul khatimah. Itu nah lagi hujungnya dikait-kait. Mudahan husnul khatimah, mudahan pian panjang umur, mudahan kita ni batamuan di surga, mudahan amal kita diterima. Amin, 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 amin. Sidin doa lagi mudahan sidin unahan. Mun madahi kada kawa lagi, itu namanya panjang angan-angan. Panjang angan-angan, asa hidup lawas lagi. Yang ketiga yang menyebabkan orang sering bermaksiat itu adalah namanya mengikuti khutuwatus setan, langkah setan. Nah, itu. Setan tuh kalau iblis itu posisi, kalau setan langkah. Nah, dalam surah Al-A'raf, ujar iblis, aku datang lawan manusia nih, muka, ya kan, belakang, kanan, kiri, kan gitu. Itu posisinya tuh, anu, jurus timbaknya. Kalau setan mesti khutuwah, langkah-langkah. Nah, jadi setan tuh lebih pintar lagi karena ada metodenya. Nah, ada metode strateginya ada. Langkah satu, kalau ibadah sampai tujuh langkah. Itu ada dalam kitab Minhajul Abidin. Nah, kalau dijelaskan panjang. Ada lagi pertanyaan? Ya, silakan, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam 10 hari pertama Wah. Iya, iya. Apakah itu bisa juga dilaksanakan puasa? Baik. Sangat dianjurkan, jadi di antaranya puasa. Satu, ya, puasa 10 hari di bulan Julhijjah, bahasanya kayak itu, tapi realnya sembilan, realnya sembilan, ya kan, 9 hari. Dan yang paling utama itu adalah puasa Arafah, ya, karena puasa Arafah di dalam riwayat Bukhari dan Muslim adalah yukaffir sanatan madiyatan, menghapus dosa-dosa sebelumnya, Baqiyatan, dan sesudahnya. Setahun sebelum, sesudah-sudah. Tapi kalau dari awal, kalau yang kesembilan, itu Nabi belum sempat melaksanakan, tetapi nah, jar Nabi, kalau ada umur, ya kan, saya puasa di hari Tasu'a. Itu. Kemudian kalau puasa di awal sampai itu sangat dianjurkan. Nah, dia. Kemudian dengan amal ibadah lain bagus juga. Nah, banyak berimpak. Paling tidak kita ada azam niat untuk melaksanakan ibadah kurban. Nah, yang sudah ada duit jangan pikir-pikir lagi, kita kurban tiap tahun. Yang kada ada bisi duit jelas, pencarian tidak jelas, azam niat kuat, tetapi dengan langkah-langkah kaya kita mengkredit kendaraan. Ada setiap bagian gaji kita yang kita titipkan. Jadi kalau orang tuh kalau ada kemauan ada seribu jalan. Contohnya nukar kendaraan, nukar mobil kawa aja. Nah, padahal harganya lebih 10 juta. Nah, sementara kurban 2 juta 600, 2 juta 700, seumur hidup kenapa kada kawa. Nah, lawan bila kada dapat kupon, pengurus musala disangitinya. Ih, mestinya diniatkan kita ini seumur hidup sekali orang bagi kupon, lain kupon orang, kupon seorang. Ada niat penting tuh. Ulun berapa kali ceramah akhir-akhir ini diminta ulun sampaikan, jangan ada niat kita nih cari kupon. Kita niat berbagi kupon, artinya kita berkorban. Nah, ini sudah kada bakorban. Nah, orang pulang disangiti. Bubuhan kakawanan aja dibagi, iya. Nah, maka dasar bujur pang jua pulang. Nang bekorban jangan jua lagi dihitung. Ini bekorban kada ikhlas. Imbah bulik ke rumah, manya injam pang di warung sebelah pang timbangan, jar. Nimbang, kada usah ditimbang, kita ni untuk bersedekah. Kurang kah lebih kah dagingnya, sudah tu kan kada usah lagi dihitung. Inya waktu bejual kan barang aja dimakanin apa kada ulih sapinya, iya kan. Beberit inya. Penting nih. Jadi kalau sudah kita korban kada usah lagi ditimbang-timbang dagingnya. Biar Allah aja yang tahu lagi. Munnya kurang, pagun diberiakan dan orang jua. Nah, itu tadi. Jadi kalau bekorban jangan ditimbang. Karena sakit hati. Maka aku bayar 2 juta setengah. Kenapa dapat 10 kilo aja? Mun 1 juta 200 berarti, oh, banyak ruginya lah, jar. Kan rugi. Ini bisa kayak itu. Mohon maaf mun ada di sini lah, anu kami aja pang. Ini pokoknya timbak di tempat aja dulu malam ini. Apa kena kah? Ada kah? Nang kedua, nang kada betimbang ada jua langkahnya. Jangan dibuat dalam kulkas. Sampai tahun kaina masih ada lagi. Jadi esnya buat di freezer. Kena aja hagan baselamatan anu kena jar anak lulus jar. Maka hanyar naikan kelas. Berarti lulusnya tahun kaina. Nah. Bibinian pang rancak tuh. Buat dalam plastik ya, kalau buat dalam freezer tahan sebulan, 2 bulan, setengah tahun masih ada aja lagi situ. Nah. Kalau inya ada nukar daging biasa, kalau daging kurban jangan sampai kayak itu. Nah, baik. Ada lagi. Nah, ini kita pandir-pandir aja ceramahnya nih, ada nang usah. Kada bisa seriusan banget ya Allah. Nah, tentang kehidupan, memang hidup ini realistis, Pak. Nah, jadi agama ini tidak saklek kaku seperti batu. Ya kan, harus A, harus B, harus C. Ada solusi A, B, C-nya. Nah, silakan. Ragu-ragu jar, kalau salah takun, mau pang betakun salah. Nang salah tuh jawab ai. Ada takun kada, takun kada, takun kada jar. Ulun waktu ujian terbuka semalam, jadi ada penguji, salah satu profesor, kada betakun sidin, ceritakan apa yang ada disertasi Anda jar. Bekisah ya ulun lawas. Suruh bekisah. Akhirnya habis waktu sidin kan, jatah sidin. Sudah selesai jar sidin. Alhamdulillah, takunnya ulun. Nah, jadi ternyata hidup ini tidak saklek harus ada akal tambahan. Nah, ini ulun dikisah, dia sudah betakun. Jadi ulun maju, alhamdulillah, tercepat ya, tercepat lulus. Bukan karena pintar, kada. Ya, akalan. Nah, akalan. Akalan. Nah, ulun meneliti tentang ilmu sabuku. Jadi semuaan profesor di Jakarta kada nang tahunya lawan ilmu sabuku. Itu manang ulun dulu. Nah, menjelaskannya nganga sidin, dikaitkan dengan istiznhar lain, dengan Al-Hallaj lain juga, dikaitkan lawan Adrob Singkil lain, Samsudin As-Sumatrani lain juga, Syekh Abdul Muhyi Pamijahan lain juga, dikaitkan dengan Hamzah Fansuri lain juga. Nah, jadi apa ini sidin? Nah, sekarang ulun ini bekisah. Nah, mestinya ulun tuh dari Januari atau Desember kemarin sudah selesai, Pak. Cuma kalau ulun selesai, bulik ke Banjar langsung begawi pulang. Kada kawa jajalanan ulun. Nah, lawan beasiswanya kena lakas stop. Sementara beasiswa ni sama lawan tunjangan dekan kan. Nah, ulun makan guring haja, gaji jalan, tunjangan lain jalan, token jalan, tambah beasiswa. Lakas lulus, langsung surut banyu. Nah, akal. Mobil nang sini tuh ulun bawa ke Jakarta, mobil buruk. Ada nang Kijang kapsul. Oh, Jakarta tuh, Pak, ya. Menepi nang harat belum tentu sampai ke sana. Nah, apa alasannya? Ujar ulun di Banjar, apa ya kan inya kada dipakai? Dibawa ke Jakarta. Motor buruk di Jakarta kada takutan bawa, gipak urang ke arah. Soalnya ampun urang kan urang terguris-guris, ampun ulun ini kan terguris lagi, babak belur dah. Kada apa-apa lagi. Leleng. Nah. Bisa. Kemudian judulnya memang, ulun diajari ini sedikit bercerita kisah-kisah aja. Jadi judul besarnya di atas, judul kecilnya ulun alihkan arusnya. Nah, judul besarnya ilmu sabuku, cuma di bawahnya studi tentang perkembangan daya tarik dan pengaruhnya. Berarti pendekatannya sejarah, terus antropologi, sosiologi, dan psikologi. Sehingga pengujinya kadada ahli tasawufnya saikung-ikung. Jadi ahli sejarah, ahli antropologi, ahli sosiologi. Nyaman ulun jawab. Jaka nang profesor tasawuf bisa nganga ulun, mun pakarnya situ. Nah, itu salah andak urang kan. Ya, jadi kita ke sini kisahnya buka, pada ke situ dialihkan. Yang ketiga, ketika ulun mencetak, ulun menggunakan Word, tidak PDF. Sehingga ketika tercetak jadi bukunya, ada beberapa footnote dan angka tuh berubah dari Arab menjadi Latin. Nah, akhirnya panguji betakun di kesalahan kita itu. Sampai ketua dewan panguji, "Maaf, Prof, waktunya habis." Nah, kada anu lagi sidin kayak si yang dalam. Terlihat di kulit. Nah. Yang ketiga, ada kalimat-kalimat di rumusan masalah, di metodologi memang tidak ulun lengkapi. Misalnya katek penting, bisa aja penteng, ya kan? Nah, nanti diperbaiki setelah ujian. Itu mengalihkan isu ngarannya. Gaya politik juga, alihkan isu. Nah, oh, ini kata beliau ini kurang. Maaf, Prof, di laptop saya sudah saya perbaiki. Oh ya, ya, ya. Tuh, itu di antaranya. Kemudian ulun menulis itu, seluruh tulisan ulun itu ulun simpan datanya 20%. Jadi dari ujian pertama sampai ujian ketujuh kalinya itu ulun kada pernah menggunakan data maksimal. Kenapa? Waktu ini tambah ini, tambah ini, tambah, datanya ada masih banyak lagi. Nah, nambahi warai lagi. Nah, kakawanan ini tambahi aja. Habis dah maksimal. Lalu bingung aja mana lagi mencari. Ini orang Banjar tadi, Palui. Ya. Tambahi aja. Nah, datanya ada, tinggal mindah di filenya sudah ada. Nah, itu. Itu di antaranya. Nang keempat, memang mesti kita ini kan manusia biasa, tidak punya kekuatan ya, kecuali Allah yang mengendalikan hati kita, hati panguji Allah. Jadi selama ulun studi kurang lebih 2 tahun 9 bulan, ulun membacakan untuk penguji, dosen, guru, ustadz, keluarga ulun nih, ulun hadiahi mereka 45 kali khatam Al-Quran. Nah, Sehingga setiap penguji itu kada masam muhanya malihat ulun, senyum-senyum. Ya Allah nih, kendalikan hati mereka. Itu di antaranya. Jadi alhamdulillah, di samping ulun bukan rumah tahfiz, ulun menggaji jua. Jadi ya Allah nih, ulun hadiahkan dah dengan mereka-mereka yang di depan. Nah, itu. Jadi termasuk ada seorang profesor nang kada pernah tersenyum itu melihat ulun tersenyum sidin. Kalau menguji lain, ulun ujian Rabu, yang Senin diuji adin kada lulus bae. WIP 2, saking anunya tuh. Menguji ulun senyum-senyum sidin. Alhamdulillah. Bila senyum ini bagus nilainya. Alhamdulillah anaknya sidin 90. Ayo aja juga ada apa ya. Nah, itu di antaranya. Jadi memang hidup ini adalah realistis, akal penting, tapi amal juga penting. Sama jadi ustad, bukan harap menjelaskan, pandai mengutang kata-kata, tetapi harus amal. Kalau ustad harap pandir aja, di hadapan akhirat kan bingung kenapa. Mohon maaf nih, mudahan kada terjadi. Sampai ada jemaah anu Miftahul Jannah ke surga. Ada batan Ustaz Ahmad Baini lah. Dada si kong. Kamu dada nah ke mana sih, di atas banar sako jar. Imbah 200 tahun udah masuk surga kan, hanyar batamuan sakonyong-konyong ustad. Nah, mana pian ustad? Kada batamuan kami. Aku hanyar sampai di sini. Nah, itu yang ulun khawatirkan jadi ustad nih, Pak. Imbah tu pang maka kami ada masuk surga maanuakan ujar pian bahari. Aku pandirnya haja. Nah. Mohon maaf itu. Kalau mudahan jangan ulun begitu, menang lain ada ha. Nah, contoh ringannya kada apa-apa ya. Contoh ringannya nih, ulun ketika masih pengajian sembahyang berjamaah, ya Allah, menganjurkan pian pan berjamaah. Sekali imbah kada pengajian di rumah ulun sembahyang, itu tuh malaikat di akhir kena ulun. Apa ustad kada uswatun hasanah? Ada ustad nang kaya itu, sudah maisi pengajian hanyar ke masigit jua. Mun nang kada di rumah aja jua, maimami anak jar. Sekalinya anaknya magrib ke Pasar Tungging, berarti sidin sampai sorangannya di rumah jua. Kadada pang ustad di sini, ustad ini bagus-bagus berarti. Manjalukan bersedekah, berimpak. Bila ada celingan, celingi tarus, celingi tarus. Jamaah aja sudah misi celingan, seorang mencelingi lah. Nah. Kemarin ada sebelum berangkat misi acara di Kemenag, sedikit nih tambahan, kisah tambahan dikit nih. Mohon maaf nih. Ulun sampaikan. Apa ditanya persiapan jadi hatib Jumat. Nah, ulun sampaikan pertama tek, yang kedua duit. Kenapa aja ustad perlu duit? Nah, ya. Ustad ini kalau jadi ustad celingan liwat Jumatan jangan dicelingi. Ustad masih jua. Ini penting. Kita madahi urang, kita kada makai. Masa ustadnya pamalar pada jemaah? Yang kedua, kalau jemaah bayar 2000 parkir, ustad 5000. Itu gin masih bahujung julun. Amplopnya ganal. Penting jadi ustad nih, urang aja. Nah, itu di antaranya kisahnya nih. Itu tadi bahwa kita adalah ini kisah. Semoga Allah rahmati kita, Allah kabulkan haja kesepertaan, sehat badan, semoga kita husnul khatimah dan di akhir mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.